Nyob zoo kwv tij Hmoob, hnub no peb yuav los tham txog, hais txog ntawm qhov yuav li cas yom peb Hmoob thiaj li muaj noj, thiab yuav los tham txog ntawm qhov tias yuav li cas peb Hmoob thiaj li tau ib kauj ruam lawm yav tom ntej yom. Yog li ntawd qhov peb Hmoob yuav muaj noj thiab peb yuav mus tau ib kauj ruam tom ntej nws yeej nyuaj thiab, tiam sis nws yeej tsis nyuaj thiab. Qhov ntawd yog tshwm sim los ntawm peb tib neeg txhua txhua tus lub hlwb los yog lo lus los yog hais tias kev coj los yog muaj ntau ntau lawm yav tom ntej. Qhov uas peb yuav mus tau yom, nws tsuas yog hais tias, qhov peb yuav mus tau nws tsuas yog hais tias peb ua neej nyob yog hais tias koj xav tau ib yam twg lawm, koj xav tau xwb tiam sis koj tsis nqis tes, koj yeej mus tsis tau li. Yog hais tias koj xav tau qhov no kiag, koj yuav tsum nqis tes kiag ua. Yog koj nqis tes ua tsis tau lawm, qhov ntawd nws yuav qhia rau koj hais tias ua mus li no ces yuav tsum tau, los yog hais tias nws yuav qhia mus txawv lwm yam ntawd, yuav ua rau koj muaj pab xub kas los yog hais tias koj muaj kev paub tshua mus ntxiv yom. Yog hais tias koj pheej xav xwb koj tsis nqis tes ces koj nyob qhov qub ces nws yeej nyob qhov qub tas li xwb, nws tsis muaj qhov txawv txav li. Ho yog hais tias koj xav tias kuv xav muaj 20 lab tiam sis kuv tsis nqis tes ua li, qhov no tsis mus tsis tau na, yog hais tias yus xav xwb yus tsis ua yom. Tiam sis peb yuav tsum tau muab nyiaj los khwv nyiaj thiab. Yog hais tias peb nqis tes lawm peb yuav tsum paub txog hais tias nyiaj khwv nyiaj yog li cas. Yog hais tias peb ua neej nyob, peb piv txwv hais tias zoo li cov zaub no na yom, los yog cov nyom no, los yog lub tshav nyuj no, yog hais tias peb xav xwb es peb tsis nqis tes ua ces yeej tsis tau yom. Tiam sis peb xav peb nqis tes lawm yuav tsum tau, qhov no nws yuav tsum nyuaj na. Tiam sis kuv xav hais tias nyuaj heev. Tiam sis yog tias yus ua dab tsi los yus pheej ua qhov sai ua ntej xwb ces ua yus dhuav ces yus yuav tso cia. Yog tias yus pib qhov nyuaj ua ntej mam li los pib rau qhov sai ces nws thaum los ua qhov nyuaj tag yus ua rau qhov sai ces nws yooj yim rau yus lawm, thiab yus pom tau tias yuav zoo zuj zus ces thaum ntawd yus haj yam nquag. Ho yog tias yus ua qhov uas sai ua ntej ces mus txog qhov nyuaj ces ua rau yus tag kam las cai na yom. Thiab ib qho ntxiv thiab yom, thaum piv txwv nyob tau yaj tias tshav nyuj los yog tias cov zaub no ua ntej nws yuav tuaj los yog tias yuav tau qhov no nws yuav iab thiab yuav ntshis thiab yuav mob heev rau koj, tsis hais hauv koj lub hlwb los yog tias cev nqaij daim tawv los yog koj tej ntshav yeej yuav nrog qee qhov vim tias koj ua no mas koj yuav tau siv dag siv zog los yog hais tias yuav tau nqis peev thiab. Yog tias koj tsis ua li ntawd nws yeej yuav ua tsis tau thiab. Tiam sis koj muaj peev me koj yuav tsum nqis ua qhov me ua ntej zuj zus. Piv txwv tias xyoo no kuv ua kawm laib li 1 hais taj, tiam sis kuv xov tsis tau laib, lwm xyoo kuv yuav tsum ua kom tau li 2 hais taj, khwb paub mais los yog ngab pab mas li ntawm 5 lub xyoo koj ua tiav. Yog thaum koj ua tiav no lawm ces qhov paj ntshis uas koj tau txais los ntawd, kuv xav hais tias yuav tsum qab zib rau peb ua Hmoob nyob yom. Yog hais tias koj tsis txiav txim siab ntawm koj tus kheej tiag tiag peb yeej mus tsis tau na kwv tij Hmoob na. Rov qab qees thiab yom, yog hais tias yus pheej xav xwb yus tsis nqis tes, yus xav nyob xwb yus xav tau xwb, qhov ntawd mus tsis tau. Txhua txhua leej txhua tus yuav muaj, luag yeej tawm los ntawm txoj kev txom nyem ua ntej xwb. Yog hais tias nej tsis ntseeg los yog koj tsis ntseeg, koj mus noog cov neeg muaj seb thaum xub yog lawv tawm los ntawm tus neeg muaj kiag los yog tus neeg pluag. Kuv xav tias feem coob yeej tawm los ntawm tus neeg muaj los yog tus neeg pluag ntawd mas nws kuj tsis paub thiab yom. Qhov ntawd mas ib co mas niam txiv yeej muaj ua ntej lawm ces nws mus khaws ces nws tsim lawm xwb. Piv txwv tias Niam Txiv yeej muaj muaj ces nws sib sau ua neej kiag, ces niam txiv muaj txog ib ob puas lab ces nws pib kiag ntawd los ces nws kuj muaj lawm. Ho yog, tiam sis cov coob kuv ntseeg tau lawm hais tias nws yuav tsum pib ntawm nws txoj kev txom nyem. Yog cov nws txom nyem nws pib nws mam muaj tuaj no ces cov no nws thiaj li muaj pab xov kas. Yog tias koj yuav mus raws los yog mus paub txog nrhiav kev kawm mus txog rau tus neeg muaj nyiaj seb nws pib li cas koj mus caum tus uas nws muaj lub siab zoo qhia dawb paug rau koj, thiab tus uas neeg txom nyem nws mam muaj nyiaj tuaj, tus ntawd nws muaj pab xov kas ntau dua. Ho tus uas nws niam txiv yeej muaj nyiaj, nws niam txiv yeej ua tau yam li txoj kev nws yeej pua ua ntej lawm, me tub me nyuam los khaws taug xwb ces tus ntawd nws tsis muaj pab xov kas thiab nws tsis muaj kev txawj ntse mus tob na. Tej kwv tij Hmoob, yog hais tias leej twg ho nyiam mus dab hais tias tsim kho yus lub neej, yus yuav caum mus kom cuag yus lub hom phiaj los yog yus cuv paub mais na yom, peb yuav tsum tau mus saib qhov tseeb thiab. Yus xav thiab yus ua thiab yus nqis tes thiab, ib hnub twg yus yuav tsum pom lub paj thiab lub txiv hais tias qaub los qab zib qhov ntawd nws yeej yuav tshwm sim rau koj tom qab uas koj ua mus los yog koj nqis tes kiag ntawd. Tiam sis kuv xav tias yog yus ua tsis txhaum txoj cai yeej yuav tsum muaj qhov hais tias tau txais lub txiv ntawd los yog lub paj zoo nkauj los yog lub txiv qab zib xwb li, yeej tsis muaj hais tias lub paj dab tuag los yog lub txiv qaub li na. Kwv tij Hmoob, yog hais tias nej ntseeg li kuv thiab, peb sib cog kawm mus qhia kev paub. Koj paub koj qhia kuv, kuv paub kuv qhia koj, peb ua neeg nyob yeej tsis muaj hais tias kuv yuav paub tag txhua yam koj yuav paub tag txhua yam yom. Tsuas yog hais tias kev kawm nkaus xwb. Ib hnub muaj 24 xuab moos, yog hais tias koj muab koj lub sij hawm mus nrhiav txoj kev kawm, tiam sis kev kawm muaj ntau yam. Yog hais tias koj yog tus neeg nyiam zoo, koj mus saib txog los yog mus paub txog qhov luag ua tsis zoo thiab tsis zoo ntawd koj yeej cais tau, koj yeej muaj lub hlwb yeej cais tau tias yam no tsis zoo lawm, tsis cam pes yuav mus nkim lub sij hawm rau. Ho yam qhov yuav zoo, yus yuav tsim nyog yus thiaj li mus raws nyob rau hauv internet los yog hais tias Facebook, YouTube, txhua tsav txhua yam lawv yeej qhia qhov piam sij thiab qhov zoo tag nrho. Yog tias koj yog ib tug neeg nyiam taug kev zoo, kuv cia siab hais tias ib hnub twg lub paj lub txiv uas koj taug los yog koj txais ntawd yuav tsum qab zib xwb xwb rau koj tom qab. Yog hais tias koj tsis ntseeg, koj sim thiab. Nyob rau ib lub zej lub zos no, nws yeej muaj cov uas nws muaj thiab nws txom nyem thiab, tiam sis cov neeg txom nyem no yus kuj tsis paub hais tias yog lawv xav li cas. Tej zaum mas nws tub nkeeg los yog hais tias nws tsis xav khwv, los yog hais tias nws tsis pom txoj hau kev los yog li cas yus yeej tsis nkag siab lawv thiab. Ho cov neeg muaj los lawv txoj kev paub kev kawm no lawv mus kawm lawv phij xej nyob rau hauv txhua tsav txhua yam nyob rau hauv mab has xu los yog hais tias ib ncig ntawm nws los yog nws tseem mus kawm hauv internet ntau yam hauv thiab, nws thiaj muaj kev txawj ntse, nws thiaj li los mus tsim tau nws, nws thiaj li vam meej. Yog li ntawd, cov neeg txawj ntse no muaj tsawg tsawg leej xwb uas koj mus nug lawv thiaj li yuav qhia lawv lub hom phiaj zoo rau koj. Feem coob lawv yeej tsis kam qhia, lawv tsuas yog qhia puag nram twg los yog txog nruab nrab xwb, lub hauv paus tiag tiag lawv yeej tsis qhia rau koj na, kwv tij Hmoob na. Tiam sis qhov no kom nej nkag siab hais tias peb mus mloog tus tod tham, mloog tus tod tham tsis tas yus yuav mus cav yus piv txwv tias mus pab xoos los yog taub luam ib qhov qhov twg yom, mas ib lub pab xoos no nws tsuas muaj ib co txiv them txawj txawj tham los yog txawj txawj hais thiab. Tiam sis qhov no kom ua ib zoo xav thiab ua ib zoo mloog tus neeg uas luag yuav kawm qhov zoo ces luag tsis cav luag tsis hais tsis tawm lus li cas li, luag tsuas mloog zoo seb tus twg yog tus twg yog tsis yog xwb. Tus no yog tus neeg coj lus tog thiab nws yog nrhiav kev kawm los nws tsuas mloog zoo xwb, nws yeej tsis qhia leej twg li. Yog li ntawd, peb Hmoob txoj kev ua neej nyob muaj ntau tsav ntau yam los mus, tsuas tshuav txog peb Hmoob heev li. Yog tias peb ua dab tsi los thov kom peb ua mus raws li txoj cai nyob rau peb lub teb chaws, peb kwv tij Hmoob thiaj li tsis muaj teeb meem na. Kuv xav los tham me ntsis li no xwb, yog hais tias nej nyiam kuv tham thiab no los thov nej pab caum kuv tshooj YouTube no thiab kom kuv ho muaj zog txog kev paub ntau ntau yam. Yog tias nej pab caum thiab pab tiv tas yuav ua rau kuv no txhawb dej siab rau kuv, kuv yuav muaj zog los mus tawm qhia rau peb me ntsis thiab yom. Kuv yuav qhia raws li qhov kuv paub, kuv tus no yog kuv paub, leej twg muaj lub siab tseem cai noog kuv, kuv yuav tsis zais kuv ua lub siab dawb paug na. Ho yog yam kuv tsis paub ces txhob tu siab tias kuv tsis paub thiab yom. Vim hais tias yus tsis paub yus tsis pom qab qhia, yog hais tias yus paub lawm yus yuav tsum qhia raws li qhov yus paub thiab. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.